Fel y gwelswm mewn fideos blaenorol, gall effaith camdrin rhywiol ar blentyn ar y pryd a thrwy gydol ei hoes fod yn sylweddol. Mae cymorth gan rhieni a gofalwyr yn hanfodol i alluogi plant sy'n cael eu camdrin i allu manteisio ar wasanaethau ac i gael help. Gallan chwarae rhan ganolog i greu amgylchedd amddiffynol fod bynnag gall rhianta a'r adeg fel hon fod yn her enfawr. Ni fydd llawer o rhieni'n siŵr sut a dylent ymateb i'w plentyn ar ôl i gamdrin rhywiol gael ei ganfod neu ei ame. Yn ein adnodd helpu rhieni a gofalwyr, mae canllawiau penodol y gallwch ei rhannu a rhieni a gofalwyr yw helpu i gefnogi ei plentyn yn y ffordd orau bosib. Fel gweithwyr proffesiynol, byddwn yn argymell eich bod yn ei harwain drwy'r canllawiau gan dynnu eich sylw at y canlynol. Credwch eich plentyn. Gadewch iddynt wybod eich bod yn ei credu ac yn ei gymryd o ddifri. Helpwch nhw i ddeall nad oedd bai arnynt nhw, nid ydynt ar fai. Gadewch iddynt wybod eich bod ar ei ochr nhw. Dwedwch wrthynt ei bod am ei helpu ac y byddwch yn gallu dod drwy hyn gyda'ch gilydd. Pidwch â chynhyrfu. Ymddiriedwch mewn eraill i archwilio eich teimladau am yr hyn sydd wedi digwydd mwyn gallu helpu eich plentyn yn y ffordd orau bosib. Byddwch yn barod i wrando. Rhowch amser i'r plentyn siarad wrth ei gyflymder ei hun a hynny heb gwestiynau ymwthiol. Cael help. Mae cymorth i chi eich hun mor bwysig i wneud yn siŵr eich bod yn gallu helpu eich plentyn hefyd. O ran gofalu am blentyn ar adeg fel hon, gall fod yn fuddiol i rhieni helpu plentyn i ddod i adnabod oedolion a chyfoedion diogel, gartref yn yr ysgol ac mewn mannau eraill, rhywun y maent yn teimlo'n gyfforddus i siarad gyda ar yr adegau pan fyddant yn teimlo'r angen. Dylid annog rhieni i ddefnyddio technegau gofalu. Mae'r rhain yn awr ar y sgrin. Unwaith eto, mae'r rhain wedi cynllunio i gael ei rhannu â rhiant a byddwn yn eich annog i'w trafod â nhw. Helpwch y plentyn i fynegu ei deimladau, enghraifft drwy chwarae, gweithgareddau creadigol, ymarfer corff neu gerddoriaeth. Gosodwch ffiniau pendant, cyson a realistig. Gall y rhain helpu'r plentyn i dimlo'n ddiogel. Rhowch adborth positif, hyd yn oed os yw ei ymddygiad yn heriol, i atgoffa plant eich bod yn ei caru ym mhob ymgylchiad. Treuliwch amser yn chwarae neu gwneud rhywbeth maent yn ei fwynhau. Helpwch nhw i ymlacio, enghraifft drwy darllen stori amser gwely. Ceisiwch gadw ymdeimlad o drefn a nomarlwydd i'w helpu i ymdopi. Cydnabod ei emosiynau ei bod yn ddealladwy os yw plentyn yn ddig ac yn dryslyd ac yn gall arddangos ymddygiad heriol tuag atoch chi, herwydd mae chi yw'r unig berson neu pobl maent yn teimlo'n ddigon diogel i wneud hyn gyda. Canolbwyntiwch ar y presennol. Os yw eich plentyn yn profi pyliau o banig, gofynnwch iddo ganolbwyntio ar yr hyn mae'n ei weld, ei glywed, ei deimlo a'i oryglu, a'i annog i anadlu'n araf a ddwfn. Peidiwch byth o gwneud addewidion na allwch ei cadw. Os bydd eich plentyn yn gofyn i chi beth fydd yn digwydd i'r pobl sydd wedi camdrin, neu'n dweud nag ydynt am ei gweld eto, mae'n well dweud nad ydych yn gwybod, ond y byddwch yn gwneud eich gorau i gadw nhw'n saff. Cofiwch, fel gweithwyr proffesiynol, po fwyaf effeithiol yr ydym am helpu rhieni a gofalwyr, gorau oll y byddwn yn helpu'r plentyn. Mae gennym un fideo arall i chi wylio, sydd y tro hwn yn dangos pwysigrwydd eich rôl chi o ran amddiffyn a helpu plant a'u teuluoedd.